Aijjar e video ibá hár uggwá youth ólla wake up call or dhikka. Kiyólla hoilé tuáñr dimakor mazé ehón ze hotágan soler, ziyánor zoriya tuñí honó action no lor. Yían óilde nizor zuanir mazé kiyór tension loó foredde. Aijjó bout time asé. Tuñí 10-15 bosóror bútore añí ó zagar mazé foóñsi zaiyum goi, ze zagar mazé añí foóñsito sair. Ehón zuanir time or mazé career ar future loi báfibar ki zorurot asé? Kintu añí hoidde zorurot asé. Kiyólla hoilé yían óilde time kessú goríbolla, ar kessú goríyore duniyare dehábolla. Kiyólla hoilé ehón tuáñr energy, tuáñr focus, tuáñr thinking power, tuáñr physical health beggín mozbut asé. Na ehón tuáñr uore bicí responsibilities asé. Ín beggín tái bade yó tuñí zodi ke sóiyi action no lodde óile tuñí muúmikká zaiyóre bicí afsús goríba. Ar barbar hoibá de, añáttu e time ot mazé beggín accíl, añí añár zindigir mazé hoto kessú gorí faittám. Zodi ke añí honó action ya risk loi félaitam, aijja añár e hálot noóito. Tuñí mano ya no mano, tuñí ehón zuan, tuáñr dream life haçábolla tuñí zodi ke ehón honó risk no lodde óile monot raikkó, tuñí tuáñr zindigir sobse dhoóñr risk loito zoódde yían. Ar hotá yían añí nize hoóidde no. Hoódde Rich Dad Poor Dad book or author Robert Kiyosaki ye hoódde, "The biggest risk a person can take is to..." Tuñí báfo ki tuáñr dream life haçáibolla risk loiba, ar náki uggwá loser boniyóre social media mazé video ya reels ókkol upload gorí gorí nizor demakor mazé bura data feed goríyore ar héngilla bura fúañijja fúañijjar fúañti gorí gorí nizor ziyán náki young life asé yíanoré borbad gorí. Ehón tuñí zano né, dhoóñr dhoóñr social media company ókkol kucíc gorédde keéngorí hár uggwá youth ore hítarar dream life ar goal ottu distract goríyore uggwá honódin no fura de héngilla uggwá rat race or mazé tuáñre uggwá undur banaiyóre average life haçábolla mojbur goré. Duniya na, tuñí beggín ín férir mazé for tuáñr sexual desire ore fura goríbolla. Kintu honódin báfi sailá né, ín beggín férir mazé available kiyólla asé? Zuwab óilde ín kessú férir mazé noó, bolke ínor kimot óilde tuñí nize. Añí tuáñre ekkán mesal, góror mazé undur ókkole bicí perecani goré, hétukkunor mazé ínore maribólla ekkán hol buwá gorá za. Hol yíanor mazé ekkán beretor tukura ya ekkán beskit bazai de. Zehón honó uggwá undure beskit yían háito zaibó, hétukkunor mazé undur ibá zainto beskit yían férir mazé noó, bolke yíanor kimot íbar zan. Tóile undur ibá honódin hol yíanor mazé no bazito. Toi tuáñttú yó buzá foribó, duniya yíanor mazé honó cis férir mazé noó. Tuñí honó product olla thiañ no dór deri, tuñí cis yían férir mazé foór deri, tar mani tuñí nize cis yíanor product. Ekkán hotá hámica monot raikkó, tuñí aijja ziyán báfiba, ze habit feel goríba, ze action loiba, yíane decide goríbo de tuáñr future hongilla óibo de yían. Tuñí tuáñr future or mazé ki boniba, tuñí ahír hongilla future deserve goríba. Kamiyabi tuáñre honikka aní no dibo, bolke kamiyab tuáñttú nize baze zaiyóre boni aá foribó. Ar zodi ke tuñí eén hoódde óile kismotot ziyán asé yían to ekdin na ekdin faiyum, ar añára kismotot ziyán asé yían to honódin buzí no faijjum. Ziyán óibo yían dahá zaibo, eén hoódde óile héngilla honódin óit no fare. Héngilla báfiyóre zindigi bór kismotor acá gorí boi tákile tuáñr zindigir mazé tuñí honódin kamiyab ói no fariba. Zetodin foijjonto tuñí yían biccác no goró, añár kismot añí kúdi banaiyum, añí uggwá successful insán boniyóre duniyare deháiyum, hétodin foijjonto tuñí tuáñr zindigir mazé kamiyab ói no fariba.